Helo, Cai ydw I a dwi'n artist annibynnol. Wedi bod yn gweithio yn y maes iechyd a lles ers rhai blynyddoedd, mewn cartrefi ac ysbyty a theatre. A dwi eisiau cyflwyno y myfyrdodau bach yma o'r enw Gweithredoedd Dychmygol ar gyfer iechyd a lles. Maen nhw wedi selio ar yng ngwaith i yn y maes iechyd dros y blynyddoedd ac ar y syniad yma o gysylltu. Sut da ni'n cysylltu a'n hunan ac yn defnyddio synhwyrau i helpu ni gysylltu a'n hunan. Yn yng ngwaith dros y blynyddoedd dwi wedi sylweddoli bod y synhwyrau, boed y ffordd dwi'n gweld, be dwi'n glywed, be fyddai'n cysylltu a neu teimlo a sydd yn bleserus, bod y synhwyrau yn gallu bod mewn un ffordd fel drysa sy'n agored i ni a gysylltu ar moment, a'r presennol, a mae hyn yn gallu gwneud ni deimlo yn well. Yn aml iawn, mae'n sylw ni yn gorau mynd i gymaint o bethau gwahanol mewn un diwrnod. A mae'r myfyrdodau yma yn gwahodd ni mewn un ffordd i gael yn sylw yn syml iawn ar ein profiad ni'n hunan, ar beth sy'n digwydd yn y foment, ac ar beth sy'n bleserus, a beth sy'n ei ni ymlacio. A drwy wneud hyn, drwy roi yr amser mewn un ffordd i gysylltu, mae'n creu rhyw fath o sail i rhywbeth, fel da ni'n mynd drwy'r diwrnod, bod ni'n gallu mynd nôl i ryw atgof o'r teimlad o fod wedi ymlacio neu'r atgof o rhywbeth yn dychymyg ni oedd yn bleserus neu atgof o ryw synwyr oedd yn teimlo yn hawdd i ni. Felly dyna fo yn y bôn, gwahodd ffordd o gysylltu a'r gwahoddiad o gymryd amser i gysylltu. Does am ffordd iawn neu anghywir o wneud y myfyrdodau yma, ond y pwrpas ydy mewn un ffordd ydy ffeindio rhywbeth sydd yn hawdd ac i ffeindio rhywbeth sydd yn bleserus yn y diwrnod. Gobeithio nwch chi fwynhau nhw, a diolch.